Имам Ахьмад вац, Дела реза хуьлда цунна, цо шен Муснад бохуш долчу жайна чохь далийна иза. И хьадис хьадиснарг Аль-Бара ибн Ӏазиб бохуш элчан асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна. Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дешна ладугӀу аса хьадисе, чӀогӀа хьадис ду и. «إن أوثق عرى الإيمان». Аллаху акбар. Иман диллинчул тӀаьхьа, Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа, «أن تحب في الله», Делан дуьхьа хьуна хьайн бусалба ваша везар дуй, иман дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, Дела цхьаъ вар дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, цул еза Ӏамал яц хьуна боху Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла ца бел. Вай вовшийн Делан дуьхьа дукха дезар дуй, цул еза Ӏамал яц, Дела цхьаъ вар дуй, дӀадаьккхинчул тӀаьхьа. Дела цхьаъ вар дӀадаьккхинчул тӀаьхьа, цул еза Ӏамал яц. Вай иман дуй, иза кхоччуш хуьлуш дац, вай вовшийн дезчий бен. Вай вовшийн дезчий бен вай иман кхоччуш хуьлуш дац. Делан элчано кхечу хьадисехь аьлла: «لا تدخلوا الجنة», шу ялсамани чу гӀур дац аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «حتى تؤمنوا», аша иман диллалц. Вай Дела цхьаъ валалц, вай элча бакъ валалц, вайна ялсамани чу даха бакъо яц. «لا تدخلوا الجنة», шу ялсамани чу гӀур ма дац хьуна, «حتى تؤمنوا», аша иман диллалц. Ойла ца бел. Хьажа юха олу Делан элчано. «ولا تؤمنوا», шу иман диллина а ма дац хьуна, боху Делан элчано, дилла ма дезара, шу вовшийн дезалц. Вай иман дуй, вай Делах тешар дуй, связан ду, хьаьнца связан ду, вай вовшийн дезарца. Вай вовшийн дезахь, вай иман кхоччуш хуьлуш ду. Дала вовшийн дезар лойла вайна.